Uray napait ti biag, adda latta ti raniag iti puso. Kada aldaw, adda istoria nga mangpadas kenka. Tony PH. Para iti puso nga agsubli iti raniag. Yan. Dandani manen ti panag-examine-mi, nanang. Panagbabayad manen. Sa pay inggatangkon iti bagas diay inted ni tatangmo a kuarta. Kasano ngaruden ngay, nanang? Saanak kadi a maka-examine? Innak padasen ti mangibaga no adda kuarta ni nanang. Utangek pay laeng. Wen man ngarud, nanang. Sayang met no saanak a maka-examine. Mapanak idiay balayda inton madamdama. Sapay koma ngarud ta adda mautangmo, nanang. Imbag ta nadanonkayo, nanang. Ah, apay kadi, anak? Adda koma papanak ita. Agkasapulan ni Esther iti pagbayadna iti pagadalan. Inggatangko metten iti bagasmi. Umutangak koma iti kuartayo. Ah, dimo kadi pinadas ti nangibaga ken ni manangmo? Kaaw-awatna ti impaw iti lakayna idiay abroad. Nangibagaak idi iti utangek, ngem dina met kayat ti agpautang, nanang. Ay, nagimut met ngamin ni manangmo. Maymaysa la ngaruden ti anakna a pagad-adalenna. Padasek manen ti mangibaga inton agkasapulan ni Esther, nanang. Ala, ala. Alaem pay daytoy, igatangko koma iti burias. Agyamanak, nanang. Agbayadak. Apaman a maala ni lakayko ti tangdanna a nagarado. Apay a dika pay la mapan idiay pagadalan? Aldawen. Dinak pay met la inikkan iti kuarta, Mami. Ha? Saan kadi nga adda intedko idi kalman? Dimo kuna nga awanen daydiay? Maymaysa met ti intedmo, Mami. Maymaysa, ngem 1,000 daydiay, ta awan baria. Kuartam koma daydiay iti mano nga aldaw. Awanen a, Mami, naibusen. Adda nangigatangak. Ania koma ti nangigatangam? Nagiinumkami kadagiti babarkadak, Mami. Ay, kunam a mapanka idiay pagadalan, isu nga inikkanka iti kuarta. Iti met gayam inuman ti napananyo kadagiti babarkadam. Imbag man ta nasabatka ditoy dalan, Mare. Naggapuak man idiay balayda Nanang, Mare. Madlawko a nagaget ti anakmo nga agadal. Wen a, Mare. Ngem kanayonak nga agparikut iti pagbayadna idiay pagadalan. Masdaawak man iti kabsatmo. Dinakayon sa pay mapurruakan. Ania ngarud ngay, kuartana met. Idi awan pay asawayo, kaskay la naubon a kuentas. Ita ta addan asawayo, kasla metten napugsat a kuentas. Ni manangko, immadayo, gapu ta dina kayat a mairanudkami iti kuartana. Ah, pinagbalinna a bangen ti kuarta iti nagbaetanyo no kasta. Ay, kasla kastan a, Mare. Maaramidna ti kaykayatna, ta kuartana ket ngarud. Aldawen, Barok. Apay a dimo pay la alsaan dayta nuangmo? Ileppasko pay la toy kontratak, Tatang. Ah, kinontratam gayam dayta ar-araduem. Wen, Tatang. Kasapulan ti agagawa. Ta dandani manen agbayad diay anakko idiay pagadalan. Imbagto la no makaturpos, Barok. Makaginnawakayonto. Sapay koma, Tatang. Awan papananna, Barok. Makalung-awkayonto iti rigrigatyo no makaturpos ti anakyo. Dayta ti tartarigagayanmi ken ni Ella, Tatang. Oh, nakapormaka met a masabatko, Sara. Papanam kadi? Innak man pakulayan toy buokko. Oh, apay a pakulayam ngay ket awan pay met ubanna? Ay ket, kayatko met a padasen a ti blondie a buok. Ah? Ay na, Sara. Panagkunak ket saan a bagay ti blondie kenka, ta saanka met a napudaw. Dika man manginsulto. Apay koma a saan a bagay ngay? Panagkunak ngamin, no napudawka, isu a maibagay ti buok a blondie. No nangisit, kulot ti bagayna, saan ket a blondie. Ay, awan dayta bagay-bagay. Adda la ket kuarta a pagpakulay. Amangan no agpa-tattoo-ka pay. Apay, dimo makita ti tattoo iti butoyko? Kitaem. Oh, dayta, oh. Ne, wen nga agpayso. Adda met tattoo a sinansabong dita butoymo. Ania ti immayam ditoy balay, Ella? Agpautangka man met, Manang. Agkasapulan ngamin diay kaanakam iti kuarta. Masdaawak met ngamin kadakayo. Permi la ngarud a rigatyon, ipapilityo pay la a pagadalen. Bareng makalung-aw met la datao inton makaturpos diay anakko. Ay, parparigatenyo laeng ti bagbagiyo. Pagsardengem ketdin tapno makatulong iti rigatyo. Mapan sumrek a katulong. Kasano ngarud a makaturpos no agtrabaho met, Manang? Amangan no inton makaturpos ket makiasawanto met laeng. Didiayto mangasawa kenkuana ti mairanod. Saan met siguro, Manang. Ngem no kasta ti mapasamak, ania ngarud ngay? Makaturpos la ketdi ti anakko a. Ay, ambisiosakayo met ngamin. Sika kadi daytan, Sara? Oh, apay, dikan makabigbig, Tatang? Pimmintasak kadi unay? Ay, dika nabigbig. Awan met ti pulitayo nga ulandes ti buokna. Kasano a napasamak dayta? Pinakulayak, Tatang. Ay, nasaysayaat no nangisit ti buokmo. Inka ket pinaalas. Ignoranteka talaga, Tatang. Apay koma met nga immalas a kunayo? Ania ngay? Kaslaka magmagnan a munmunieka. Ay, ibagayo ketdi ken ni Ella a pagsardengennan diay anakna tapno awan ti pagrigrigatanna. Apay koma a pagsardengenna? Tapno awan ti pagrigrigatannan a, Tatang. Immay umut-utang kaniak. Ania koma ti pagbayadna? Ay, nasaysayaat laengen a pagsardengennan nga agadal diay anakna. Baliktad ti ammom, Sara. No dayta ti gagaram nga immay ditoy, agawidka laengen. Naggapukan sa met dita balay, Sara. Apay ngay nga agawidka a dagus? Ay, adda imbagak ken ni Tatang, ngem diak kayat ti sungbatna. Patpatgenyo ngamin ket diay apokoyo ken ni Ella, ngem ti anakko. Pagkunaam met, awan ti idumdumami. Apay a nasaom a saanmi a patpatgen ti anakmo? No adda umayda ibaga kadakayo, saanyo ida a paayen. Ngem no siak ngata ti adda masapulna, sigurado nga ibagayo nga awan. Kitaem met a ti kasasaadyo iti biag. Imbag kenka a, ta ad-adu ti mabalinmo a pagkuartaan, ngem diay adim. Adda ketdi idaddadumayo a, isu ti ammok. Ay, saan, anak. Kaasianmi laeng diay adim. Ammom met ti kasasaadna iti biag, kunak manen. Ay, adu la amin dayta. Ibagayo ketdi no agburaskayo iti mangga, ta umayak. Alaek met ti bingayko. Ania kadi ti immayan ni Sara? Nasabatko met dita dalan a dumayamodom. Immayna imbaga nga ibagata kano ken ni Ella a pagsardengenna ni Esther iti panagadalna, ta isu pay a pagrigatanna. Ay, dida met dumawdawat kenkuana iti pagbayad ni Esther. Dayta ngarud ket, isu nga imbagak nga agawid laengen, no awan met lat kaes-eskan ti ibagana. Apay ngamin a pinagawidmo? Umanay manen a pagsaksakitan ti nakemna. Nasayaat man wenno saan ti aramidem kenkuana, adda latta maibagana. Isu ngarud a saanmo koma a pinagawid. Ay, gumura manen daydiay. Ay, siak ketdi nga ama ti rumugma kenkuana. Saan a nainkalintegan ti ar-aramidenna. Sabagay. Imbes a tulonganna ti kabsatna, isu ketdin ti mangupay nga agadal ti kaanakanna. Ay, baliktad ti ammona. Sara, Umaykan, ta agburastayo iti mangga. Nasayaat met no agburastayo, Nanang, ta makapangpanganak iti mangga. Nakita ni tatangyo a mabalinen nga ipaluom. Amangan no kayat ni Ella nga ilako kaniak ti bingayna. Isu ti damagem no kayatna nga ilako. Ammok a kanayonda nga agkasapulan iti kuarta, ta usaren ni Esther. Bareng no nalaka ti panangilakona. Ay, dika la ket kaasianen diay adim. Ta laklakaem pay a gatangen ti bingayna. Pagadalan kadi ti naggapuam? Wenno? Idi kalman a naggapuak idiay, Mami. Saan nga idi kalman ti salsaludsodek. Diak metten ammo, Mami. Nabartekak sa ngamin. Ha? Agdadata la ngaruden a nabartekka? Kaanoka ngay nga agturpos no dimo met ipasnek ti agadal? Agturposakto a inton madanon ti tiempo, Mami. Kaano dayta a tiempo? Inton lakaykanton? Addanto pay maipadpadamag a senior citizen a nagturpos. Sakanto la agturpos inton senior citizenka? Adda kadi pay mangawat kenka iti trabaho no seniorkanton? Ania pay ngay no isu ti mapasamak? Ay, diak ammo kenka! Makapasuronka talaga! Ne, sika met dayta, Sara. Nakapalengkeka kadi? Agawidak koman. Husto met a masabatka. Apay, agawidka metten? Wen koma a, ngem adda man damagek. Nagsardeng kadi ti anakmo nga agad-adal? Ay, saan a. Kakaisuna nga adda pagadalna. Pagadalek iti aniaman a kurso a kayatna. Kasta kadi, nakitak met ngamin itay nga adda kakibkibinna a babai. Ania? Babai, kunam? Wen, saan met ngarud nga idiay pagadalan ti nagturonganda, no di ket nagluganda iti tricycle. Kua, amangan no adda laeng napanda ginatang nga aramatenda idiay pagadalan. Kasta ngata, kasla saan met iti panagkitak. Naalam kadin ti tangdanmo a nakikontrata, lakay? Wen, baket. Ngem, umanay ngata a pagbayad ni Esther ti tangdanko. Adda pay met ti tangdanko a nakipuros iti mais. Daydiayen ti inayonta tapno makabayad ti anakta. Imbag la ketdin a, ta maanusanna ti agadal, nga uray bassit ti balonna a kuarta. Lakay, mannakaawat ti anakta. Ammona ngamin nga ikagkagumaanta nga isakad. Nasaririt met ketdi ni Esther. Makaturpos, no la ket anusanna ti agadal. Ania diay nadamagko nga adda kano manen kakibkibinmo a babai? No la ket adda mayat a pakibin. Apay koma a paayek, Mami? Saanka kadi nga interesado nga agadal, Jun? Agbiag met ti tao nga uray awan adalna, Mami. No nagaget ken adda ammona a trabaho, agbiag. Ngem sika, adda kadi ammom a trabaho? Addanto, Mami. Ket no mangan ken agballog laeng ti ammom? Ne, apay ketdin a saan? No adda la ket makan ken pagballog, enjoy life. Kasanonto ngata ti biagmo no awankamin ken ni Dadim? Hello, asino daytoy? Katrabahuannaka ti asawak? Ania? Na-stroke ti asawak, kunam? Ket ayanna ngarud itan? Ospital? Pakikitkitam man ngarud, pangngaasim. Sige, bye. Asino timmawag, Mami? Katrabaho ken gayyem kano ni Dadim. Oh, apay ngarud nga agsangitkayo? Impanna kano ni Dadim idiay ospital. Na-stroke kano, kuna ti doktor. Ha? Ket kasano ti kasasaad ni Daddy? Dina kano maigaraw ti kannawan nga ima ken sakana. Saanto ngata a makatrabaho ni Daddy? Diak ammo. Urayenta ti sumaruno nga ipadamagda. Na-stroke kano ni Dadim. Dina maigaraw ti makannawan nga ima ken sakana. Saanto ngatan a makatrabaho ni Daddy? Diak ammo. Urayenta ti sumaruno nga ipadamagda. No saanen a makatrabaho, kaawatan a saan metten nga agsueldo. Ania pay ngay no di kasta? Kasanotayo itan? Di awanton kuarta nga itedmo kaniak, Mami? Pangalaak ngarud, ket awan metten ti agpaw-it kadata. Na-stroke kano met ti manugangta idiay abroad. Di kasanonton ti biag dagiti agina a sadut? Dayta ita ti parikut. Idi ngamin adda kuartada, dida ammo ti nagimpen. Ita ta saanen a makatrabaho ti manugangta, ay, parikut. Ay, pagrigatanna ti agsakit idiay abroad. Asino ngay ti mangasikaso kenkuana idiay? Amangan no pagawidenda ditoyen a ti manugangta. Kapilitan a pagawidenda a no di met makatrabaho. Ay, kaasi met ti manugangta. Saan la nga ti manugangta ti kaasi. Agramanen diay agina. Kuarta man, Mami. Pangalaak nga iti kuarta. Idi agad-adalka, nakagasgastadorka. Manipud awanen kuartak, immikayen dagiti barkadak kaniak. Idi adu ti kuartam, puro lang-ay ti nangibusbusam. Kaano kadi a sumangpet ni Daddy? Kuna met ti gayyemna a kaduana pay kano iti pagigiananna a balay. Agawidto kano inton kabaelannan. Saanakon a makapan iti pagadalan, ta awan met kuartak. Adda pay saanko a nabayadan idiay. Saan kadi nga intedko ngamin ti pagbayadmo? Kunak nga ag-full payment kan. Nagastosko ngarud ti pagmatrikulak koma. Papanamon, kasla nagdakkel la unay ti parikutmo. Ania a parikut a kunam? Adda la pampanunotek. Ah, kasta kadi. Diak met ngamin makitkita a lumablabas ti anakmo a mapan iti pagadalan. Apay, banbantayam diay anakko? Saanko a banbantayan. Nadamagko laeng. Apay ngarud a damagem? Sigud ngamin a kanayonda nga ag-standby iti kantina iti asideg ti pagadalan. Ngem ita, awan metten. Kua, inyaliskon iti sabali a pagadalan. Ah, kasta gayam. Isu met la gayam a diak makitkitan. Dakayo met gayam ti masabatko, Auntie. Papananyo kadi? Napanan kadi da nanang ken tatangmo? Napanda nakigapas idiay talon da Lolo, Auntie. Adda kadi inyawidda nga irik? Wen, Auntie. Diay bingayda a nakigapas. Diak ngamin masango ti makigapas, ta adda eksamenmi. Dika kadi pay nagsardeng nga agadal? Sayang ngamin nagsardengak, Auntie. Kakaisuna a dandaniakon agturpos. Ania? Dandanikan agturpos? Wen, Auntie. Bassit la nga anusen. Nay, apayen, Mami? Pinabablagyo metten ti ruangan. Dandani met gayamen agturpos ni Esther a kasinsinmo. Awanto met laeng aramatenna a kuarta a pag-reviewna. Sayang laeng ti rigrigatna a nagadal. Ngem makaawatto iti diplomana. Ngem sika ngay? Adu met dagiti naggraduar nga awan trabahona, ta awan bakante a pagtrabahuanda. No koma met ta inggaedmo ti nagadal, agturposka koma met itan. Ket, apay ngarud nga aburidokayo ngay? Gapu ta awan a pulos naurnongko, ta nakagasgastadorka met ngamin. Ita, awan pay igatangtan iti kanenta. Kunak man no inkay nangibaga iti bagas kada Lolo. Isu koma ti papanak. Ngem nagbabawiak idi nasabatko ni Esther. Imbagana a dandani kanon agturpos. Ay, nasuronak, isu a nagsubliakon ditoy balay. Umapalak ngamin kenkuana. Nay, nakaumayka met, Sara. Umayak koma dumawat iti irikyo, Tatang. Ayabam diay anakmo, ta inkayo met aggapas, tapno adda irikyo. Ania? Aggapasak? Apay a masdaawka? Dimo kuna, dumawatka latta a dika met agtrabaho. Nabayagen a sinardengak ti aggapas, Tatang, Ta nagbalin ket ngarud a nasaliwanwan ti biagko. Ngem nagbalinka metten a natangis. Agsipud ta adda met maipadnakkelko. Saan met a nasayaat ti imbungana. Ta nagbalinka metten a natangis. Ita la nga makitaka manen a, insan. Wen ngarud, sika ngay, damagko met a dika kano metten mapmapan idiay pagadalan. Simmadutakon nga agadal. Nangruna ita, ta agsakiten ni Daddy. Kaano kadi nga agawid, insan? Diak ammo, ngem agawid nga awan kuartana. Iti kabayagna a nagyan idiay abroad, sigurado nga adu ti naurnongyon. Awan kano, kuna ni Mami. Ania? Duakayo laeng met. Kasano nga awanen? Nalaka laeng met a magastos ti kuarta. Sa maysa, inaramatko idiay pagadalan. Ngem sinayangmo, ta kanayonka kano met nga aglangan. Nalaingka pay kano a makibarkada. Nagsardeng met gayamen ni Jun nga agadal. Ay, pagsiddaawak. Ta kunada nga awan kuartada. Ket nawadwad ti maaw-awatda a kuarta idi saan pay a nagsakit ti asawana. Uray kasano kaadu ti kuarta, no kaska la agisuyat iti danum, mabiit a maibus. Pudno ta kunam. Dida ammo ti nagurnong. Ta ti ammoda ket agnanayon a sumangsangpet ti kuartada. Dida ammo nga impateg ti nagbannogan ti adda idiay abroad. Ay, kasanoda ngata itan? Ta awanen kuarta a maaw-awatda. Maikkat met siguron ti kinatangigna. Ken kapilitan nga agtrabaho tapno saanda nga agbisin. Agpayso kadi nga inyalis ni Sara ti anakna iti sabali a pagadalan? Kasano a yalisna? Awan met kuartada. Ket ti asawana ngay nga adda idiay abroad? Dandani agawid, ta na-stroke kano idiay. Imbag a ta adda diay gayyemna a kadkaduana idiay. Ah, isu met la gayam a diakon ida makitkita nga agina a kanayon a rummuar. Awan ngarud kuartadan. Ania? Nangipananda ngay iti binulan nga ipawpaw-itna? Kadatayo nga ammoda ti aginut, masdaawtayo no nangikkanda. Ngem no isuda a gastador, ay, bibiitenda nga ibusen. Ay na, no siak ti adda asawana idiay abroad, adu ti naurnongko iti kasdiay a kabayag. Daytoy kadi laeng ti sidaenta, Mami? Saluyot ken kalunay? Parikutko ngarud inton sumangpet ni Dadim. Naggastadorka met ngamin unay idiay pagadalan. Uray sika met, Mami. Pumanasiarka. Nagadu ti kabarbaro a badom. Sigurado la ketdi a damagen ni Dadim no nangipananta dagiti kuarta nga impawpaw-itna. Imbes a maimbagan no sumangpet, amangan no ad-adda a ma-stress ket kumaro pay ti sakitna. Kasla diak kabaelan ti imbaga ni Tata nga aggapasta kano tapno adda bingayta nga irik. Ania? Amangan no ti paimak ti magapasko. Ngem awan met ti trabaho a mabalinta a serkan. Awan adalta. Kapilitan a mapanta idiay balay da Lolom. Umaykayo kadi met aggapas. Adda dua a payabyab dita nay, nakasabit iti sulay. Umay kadi met aggapas ni Esther, Lolo? Kasano nga umay aggapas? Ket madama ti eksamenda. Saan a mabalin nga aglangan. Kasta kadi, Lolo? Immay kadi met naggapgapas idi? Wen, barok. Dimo makitkita, ta manmanokayo met nga umay ditoy away. Nagbalaykayo ngamin iti katengngaan ti purok. Idinto ta ditoykami laeng nga sideg ti talon. Nagrigat met gayam ti biag ditoy talon, Lolo. Isu nga inka gumaam koma a ti nagadal. Napateg ti adal. Narigatka a makabirok iti trabahom no awan adalmo. Kunak no immayta ditoy balay da Lolo, ta umayta makipangan. Saan met ta agtrabahota met gayam, Mami? Diak met kayat daytoy. Ngem saan kadi nga awan igatangta iti kanenta? Ania metten ti kastoy? Mabainak met a mapan iti balay dagiti barkadak. Idi adu ti kuartak, nagadu ti barkadak. Wen a, Ta kaawatan a kuartam laeng ti kinayatda kenka. Pagkunam met, Mami. Ay, anakko, idi adu ti kuartam, nabangloka kadakuada. Idi awan kuartamon, nabangsitkan ta kumayakaydan kenka. Ania metten dagidiay a barkada? Isu nga inaramatmo koma ti kuarta a pinagadal, saan ket a pinagbarkada. Awan kadi pulos indulinmo iti impawpaw-it idi ti asawam? Inaramat ni Jun idiay pagadalan, Nanang. Kasano nga inaramatna idiay pagadalan? Ket di met kano nagad-adal. Sika met, inaramatmo a naglanglang-ay ken nagpapintas. Ay, ania ngata ti aramidek, Nanang? Sumangpet ti asawak nga awan pulos urnongko. Uray koma no inistriktuam ti anakmo tapno inggaedna ti nagadal. Kasano pay ngay a maisublik dagiti nagasgastosmi a kuarta? Ay, ti kuarta, kasla danum. No nalpasmon nga insuyat iti daga, saanen a maakop. Diak met ngamin ninamnama a maputed ti binulan nga aw-awatek, Nanang. Ita, saan nga ipalubos ni tatangyo a dumawatka latta iti irik. Aggapaskayo nga agina. Uray saanko koma a kayat ti aggapas. Kapilitanen a, Nanang. Ay, nagsakit ti bagbagik. Naikawaak sa met a nagmalmalem a naggapas. Ay, masadutak nga agluto. Mami, adda kadin naluto? Ay. Nasakit ti bagbagik. Nagsani ti rupak. Gapu siguro iti nagmalmalem a nagkainaranta. Uray siak met, nagsakit met ti bagbagik. Aggurigorak sa metten. Sapay, awan gayam mailuto. Kastoy kadi lattan, Mami. Nabannogta a nagtrabaho idi kalman. Ngem awan met mailuto. Masapul ngamin a maibilag pay ti ginapasta. Kalpasanna, ipakiskis, sakbay a mailuto. Kastoy gayam ti biag ti mannalon. Permi la ngaruden a bannog. Adu pay ti proseso, sakbay a kanen ti nagbannogan. Isu ngarud nga ikagumaanda ti agadal, ta kayatda a liklikan ti kastoy a rigat. Apay nga awan da Auntie Sara ken Jun, Nanang? Wen nga agpayso. Kunada nga awan kanenda. Isu nga inkarigatanda ti nakigapas. Saan kadi nga idi kalmanda laeng a napadasan ti naggapas, Nanang? Naggapgapas met idi balasang ni Antim. Ngem idi addan asawana, dinan kayat ti aggapas. Ngimmato payen ti purwana. Ita, awanen ti pagtangsitda. No dida agtrabaho, didan mangan. Kastaka kadinto met, inton adda adalmo, anakko? Ay, saan a nasayaat ti di adal a dina ammo a taliawen ti naggapuanna, Nanang. Ne, nagalas a talaga ti tabas ti dilam, Miss Baknang. Oo, pidutenyon ta kuarta, ta inkay agbayaden. Saanen a nasken a sika ti agbayad iti kinnanmi. Adda kuartak a pagbayadmi. Oh, talaga? Sika, adda kuartam? Oh, adtoy ti kuartam, Miss Baknang. Alaem met laeng. Oo, saanen, kukuamon. Iniggamamon, isu a narugitan. Ditakayon. Imbarsakmo kaniak ti kuarta. Kukuam laeng ti kuartam. Diak pagan-ano. Ha? Bastoska! Awan respetom! Sika ti bastos! Minda, sumardengkan. Huston, Minda. Bay-amon. Ha? Suronkon iti daydiay a baknang? Nagbayagka iti uneg. Kasano met ngamin? Pinagsasawannak ni Angie. Imbarsakna kaniak ti kuarta nga intedko a pagbayadda koma iti kinnanda. Ania? Ay, nagalas gayam ti ugali ni Angie. Inaramidna ti kasta? Wen, nabainanak unay iti kasdiay nga inaramidna. O ala, pagandaremon toy kotse, ta mapantan. Papananta? Idiay balay, kayatko ti aginana. Inton bigatan a mapanta idiay opisina. Frank, Ditoyka pay balay. Kayatka a kapatpateng. Sige. Saannak kadi a mabalin nga ayaten? Ammom met a ni Angie ti ay-ayatek. Kasanon dayta? Addan nagkinnaawatanda iti kaduada a lalaki idiay restaurant. Ania? Saanmo kadi a maawatan ti tigtignayda? Agpagayamda laeng. Frank, bay-amon ni Angie. Siak ti ayatem. Dika agdanag. Saanka nga agbabawi a mangikallaysa kaniak. Mabiit laeng. Mangiruarak iti arak. Saanen. Diak kayat ti uminum. Ramanenta laeng ti ginatangko nga arak. Naimas daydiay. Mabiit laeng ta innak iruar. Gundawayko itan daytoy. Idi pay la a kayatko nga aramiden daytoy. Ngem awan gundawayko. Isu nga ita, agballigiakon. Ikkak iti agas ti arak a para ken ni Frank. Ket kalpasanna, agtinnagan kaniak. Sorry ka laengen, Angie. Kukuakon ni Frank. Oh, adtoy ti basom, Frank. Saan unay a napunno. Kunak kenka a ramanenta laeng. Saanta nga agbartek. Oh, adtoy. Sige. Oh. Ania ti, Roslyn, addaka iti abayko? Wen, naimas ti turogmo. Ania ti kayat a sawen daytoy? Nagayatanta a dua ti napasamak, Frank. Saan a mabalin daytoy. Saan a mabalin. Tata Mario, adtoy ti naurnongko a kuarta. Imbag la a maikissay iti utangko. 5,000 la dayta, Tata. Nagbayadak ngamin iti rentak iti parlor. Binayadanen ni Daniel ti utangmo kaniak. Dina kadi imbaga? Ngem saanak nga immannugot, Tata. Apay nga isu ti mangbayad? Ket siak met ti nakautang. Ngem binayadannan. Isubliyo kenkuana ti imbayadna, Tata. Ket awatenyo daytoy ibayadko. Dikay agdanag. Bareng dakdakkelton ti maitedko inton sumaruno. Ngem, Mananggundawayak no kanunongak ti kayat ni Daniel. Ti utangko, siak ti mangbayad, Tata. Agtaud iti bukodko a pagbannogan. Adda kadi ti paraanganmi, Daniel? Nangyegak iti prutas, abokado ken saba. Inserrek ni Minda. Dinak met kayat a pagawiden. Nasken nga urayek kano ti ilutlutona a merienda. Kasta? Imbaonnak ditoy paraangan, ta ditoyka kanon nga urayen. Ken kayatko ti agtugtugaw ditoy, ta buybuyaek dagiti nagduduma a sabong. Angie? Frank? Ania ti ar-aramidem ditoy, Daniel? Nangyegak laeng iti prutas para kada Angie. Umanawkan. Diak kayaten nga asitgam pay ti kaayan-ayatko. Awan dakesna no asitgak man ni Angie. Gapu ta agpagayamkami laeng. No agawem kaniak ni Angie, agpinnatayta laengen. Saanak a mabuteng kenka, Frank. Huston! Frank! Dimo dangran ni Daniel! Huston! Dika agdinnangran! Saanka a kabuteng, Frank. Nakasaganaak a lumaban kenka. Daniel, pangaasim! Agawidkan. Kayatko a kasarita ni Frank. Nangngegmo ti imbaga ni Angie, Daniel. Pumanawkan. Masairak gapu iti masansan a panagkadkaduayo ken ni Daniel. Kasano nga ammom a masansan ti panagkadkaduami ken ni Daniel? Ket manmano a makitaka. Pasensiakan. Ay-ayatenka ngamin. Isu a diak kayat nga adda lalaki a kakuykuyogmo. No mabalin ket umadayotan ditoy. Diak kayat ti umadayo a sisiak laeng. Gapu ta saanakto met la a naragsak no dika kadua. Frank. Umadayotan. Sukonenkayo ken ni Minda inton rabii, ket mapantayo idiay Isabela. Adda agur-uray a trabahok idiay. Frank, no ita, kayatko pay laeng a lipaten ti maipapan kadata. Ania? Ipamaysam ti imatangmo iti pamiliam. Tulongam pay laeng ti inam nga agbayad kadagiti utangna. Ha? Awan ti inlimedmo kaniak maipapan iti parikutmo iti inam. Ket kastaak met kenka. Ammom no ania ti parikutko. Iti iyadayota, agtinnulongta tapno masolbar dagita a parikut. Ti importante ket maadaywak ni Roslyn. Panagkunam kadi ket makatulong iti parikutmo ti yaadayota? Amangan no ad-adda pay a dumakkel ti parikut. Ha? Frank, waswasentan ti amin kadata. No sikanto ti kagasatko, datanto latta ti agkatuloyan. Ket no saan, nalabit a saan a data ti naituding iti tunggal maysa. Ania? Agwinnaswastan, Frank. Sulbarem pay nga umuna ti parikutmo. Ket kastaak met. Ah! Tinungpanak. Nakitak a kagapgapu ditoy ni Frank. Pudno gayam nga agsinsinnarakkayo pay laeng. Ania? Ha? Saanka a maibagay ken ni Frank. Siak ti maibagay kenkuana. Isu a mabalin kadi a liklikam? Apay, mabutengka a mapukawmo ni Frank? No talaga nga ay-ayatennaka, saan siguro a makisinnarak kaniak nga agpakaasi nga umadayokami ditoy. Ania? Apay, maaklonmo nga agkallaysakayo nga uray sika laeng ti agay-ayat? Saanka kadi a mabain? Ngem sabagay, sika diay tao nga awan bibiangmo iti rikna ti sabali. Ti napateg kenka, ket ti pagayatan ken pakaragsakam. Mano ti kuarta a kasapulam, liklikam laeng ni Frank. Awan serbi ti adu a kuartam no saannakanto met laeng nga ay-ayaten ti pakikallaysaam. Ah! Naglaingka a sumao. Ditaka man laengen. Mabiit laeng. Ah! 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 Binaleska laeng iti panangtungpam kaniak! Asitgankayo koma itay. Ngem makitak ket kabaelam a labanan ni Roslyn. Daniel. Uray siak, nakitak ngarud ti panangtungpa ni Manang kenkuana. Ay. Simmaruno gayam ken ni Frank itay. Ngem saan nga ammo ni Frank dayta. Winaswaskon ti ayan-ayatmi ken ni Frank. Iti kasta, saanen a dumakkel pay ti parikut. Nag-break kayon? Siguradoka iti dayta nga inaramidmo, Angie? Wen, Daniel. No diak waswasan ti ayan-ayatmi, sigurado a riribukennak ni Roslyn. Ngem sigurado met a nalidayka gapu iti dayta. Awan aniamanna. Ta talaga a diak mapatgan ti kayatna ti umadayokami a dua. Frank, manipud ita, ditoykan balay nga agnaed. Iti kasta, iti kanito a kasapulanka, makaumayka a dagus. Ania? Dika agdanag. Nayonak ti sueldom. Ala, adda kenka dayta? Oo. Madlawko a nalidayka. Dika agliday a kasta. Madadael ti kinataermo. Ngem, ania kadi ti paglidlidayam? Ibagam kaniak, bareng makatulongak kenka. Ti balay ken lotemi. Kaano ngata a mabayadanmi? Maysa laeng ti sungbatna dayta. Agkallaysatan. Ania? Agkallaysatan, ket masulbaran ti parikutmo. No kasta, agkallaysakayon ken ni Frank, iha? Siguradoka? Wen, Papa, agkallaysakamin sakbay a madlaw ti tianko. Ania? Papa, isaganatayon ti kallaysami ken ni Frank. Oh, bagayko kadi met laeng tay kawesko, Susan. Nasken a napintasak ita a kallaysa ni manongmo. Wen, nanang, napintaskayo. Ket siak, Napintasak kadi met laeng? Ay na, bagaymo la unay dayta kawesmo, anakko. Nakapimpintaska. Nana, rummuarkayo kanon. Inkayon idiay simbaan. Agur-urayen ti paglugananyo. Ay, no kasta, intayon, Nanang. Rummuartayon ditoy balay da Roslyn. Kablaawankayo, Manang Roslyn, Manong Frank. Ay na, nakapimpintaska, Manang Roslyn. Agyamanak, Susan. Ket nagtaer met ni Frank. Siempre, napintasak nga inana. Wen, Nana. Ay, kablaawankayo. Nakaragragsakak gapu ta nagkallaysakayon. Oh, Manong Frank, kasla saanka a naragsak. Umisemka met, a. Saandak lattan nga ikankano. Frank, please. Umisemka. Dika agliday a kasta. Laglagipem a kallaysata. Wen met, anakko, ta nakababain kadagiti sangailiyo. Umisemka, ta dayta ti maiparbeng. Uston, Manang. Itay pay nga agsangsangitka. Angie. Kunak a diak agsangit. Ngem diak kabaelan. Nagkallaysan da Roslyn ken Frank. Husto, Angie. Ay, nagkuna ngamin nga intulokmo nga agkallaysada. Sa ita, agsangit-sangitka dita. Sige lang, Angie. Isangitmo latta. Malag-anan ti rikna no isangitmo. Addakami laeng ditoy para kenka. Amin dagiti regalomi ken ni Frank, kukuayon. Ay, nagadu dagitan, Roslyn. Ay na, nagduduma. Ken agkakangina pay a gamit iti kusina. Ken nagpupuskol nga ules ti dadduma. Wen, kukuayo amin dagita. Ngamin, nagadu ti gamitmi idiay balay. Saanmi a mapaggigiddan nga usaren. Ay na, pagyamananmi unay, Roslyn, balasangko. Ket tangay nagkallaysakamin ken ni Frank, ikkankayo iti kuarta. Ha? Ikkannakami manen iti kuarta, Manang Roslyn? Wen, kasapulanyo unay ti kuarta, saan kadi? Nangruna ta agadalkanto, Susan. Ay, wen, Manang. Amin a kasapulam iti pagadalanyo, ibagam laeng kaniak ta ipaayko. Siakon ti mangpaadal kenka, agingga a makalpaska iti kolehio. No nalidayak, ditoy turod ti kanayon a papanak. Ket ditoy, makalang-abak iti presko nga angin. Ken mangngegko ti uni dagiti tumatayab kadagiti kaykayo. Isu a maliwliwaak. Daniel. Sumangbay man ti liday iti biagtayo, ngem nasken nga agbalintayo a natibker. Ta dumtengto latta ti baro nga agsapa. Nalidayka man ita gapu ken ayat. Ngem iti masakbayan, dumtengto met la ti lalaki a maikari a para kenka. Agyamanak, gapu ta addaka a mangan-andingay kaniak, Daniel. Wen, addaak latta para kenka. Sika la koma ni Frank, Daniel. Sika la koman. Ni Frank ket ni Roslyn ti naituding a para kenkuana, gapu ta nagkallaysadan. Ket sika, dumtengto ti mas nasaysayaat ngem ni Frank. Lola! Lola, agriingkayo! Ni Insan Jikoy! Lola! Saanen a mariing ni Lola. Lola! Gapu ta kasta unay ti bartekna. Isu a maipatungpalkon ti nabayagen a gagemko kenka. Ania? Saan! Agkasinsinta! Isu a dinak koma pagaramidan iti dakes! Maasika kaniak! Sika! Urayennak, anakko. Ispalenka manipud iti dayta gayong-gayong. Sheena! Sheena, anakko! Sheena! Ania ka metten? Apay nga agpukpukkawka aya? Pangaasim, Nardo. Iyalanak koma iti danum. Danum. Adtoy, uminumka. Agyamanak. Kasla pudno ti tagtagainepko. Limned kano ti anakko iti gayong-gayong a diak naisalakan. Ay na, bunga la dayta ti nalabes a panagpampanunotmo. Ti nasayaat, maturogta pay. Ta ni, rabii pay laeng. Ngem madandanaganak. Amangan met no adda dakes a napagteng ni Sheena nga anakko. Mamatpatika la unay iti tagtagainep. Ala, agulimekkan. Maturogak pay. Makaammok. Ngem no siak, bumangonak. Gapu ta talaga a madandanaganak. Sige, sige, sige. Maturogak. Diak kayat ti mapuyatan. Dakeska! Oy, Sheena, laglagipem dagiti imbagak. Saanka nga agipulpulong no dimo kayat ti madaksan. Naawatam! Ayupka! Dakeska talaga! Huston! Uray ania pay ti ibagbagam, awanen ti maaramidam. Ania kadin daytoy a napasamak kaniak? Apay a masapul a maidadanes? Ay, Sheena. Na, apay nga agsangsangitka? Ay, sadino ti ayan ni Jikoy? Nagawid kadin? Wen, nagawiden daydiay nga ayup! Na, ayup kunkunam metten idiay kasinsinmo, sika, Sheena. Kasla awan naitultulongna kenka. Iti ania a gapu a naibagam ti kasta, a? Kasta unay ngamin ti bartekyo idi rabii, Lola. Pinagaramidannak iti dakes daydiay a tao. Ania? Ay sus, agtalnaka man. Apay a dadaelem diay kasinsinmo, a? Pudno ti ibagbagak! Pudno! Indadanesnak daydiay a tao. Diak patien dayta nga ibagbagam! Saanak a mamati kenka! Sadino ti papananyo, Auntie Leni? Oh, sika met gayam dayta, Jekoy, kaanakan. Mapanak man dita ayan da Sheena ken ni Nanang. Innak man kitaen ida. Nagtagtagainepak ngamin iti madi idi rabii. Isu a sinapsapakon ti immay. Sige, Barok, panawanka pay ditoy. Auntie, awan ni Sheena dita. Nasapa a napan nageskuela. Ania? Ket no alas 6 pay laeng met iti agsapa. Nasapada, ta adda kano activity da ita nga agsapa. Ah, kasta gayam. Sige ngarud, agsubliakto laengen inton malem. Innak pay parubuatan dagiti annakko a mapan ageskuela. Saan a mabalin nga agsaritada nga agina. Amangan no agipulong. Oh, adda kadi ibagbagam, Jekoy? Ay, awan, Auntie. Agsublikayon laengen inton sumangpet ni Sheena tapno makasaritayo. Wen, talaga nga agsubliak inton madamdama. Sige, panawanka pay ditoy sirok ti kayo. Sige lang, Auntie. Auntie! Ni, apay nga agsangsangitka, kaanakan? Ania ti napasamak kenka? Pastrekannak koma, Auntie. O sige, umayka. Ala, agtugawka. Ita, ania ti napasamak? Apay nga agsangsangitka? Mabutengak koma a mangibaga kadakayo iti daytoy. Ngem kasla diak kabaelan no awan pangibagak. Ania kadi dayta? Ibagam laeng. Apay nga agsangsangitka? Ti awanan bain a Jekoy. Umayka, masapul a maammuan dagiti dadakkelmo daytoy a napasamak. Ngem mabutengak. Nagpangtan ni Insan Jekoy a dangrannakami ken ni Lola no agipulongak. Kasanokan? Ay, saan a rumbeng a kabutengmo daydiay a tao. Ala, mapanta iti ayan dagiti dadakkelmo ita met laeng. Wen, Auntie. Ket agyamanak unay. Kasla diak patien a naaramid kenka ni Jekoy ti kasta. Nagsingpet met diay kasinsinmo. Ngem pudno. Saankayo kadi a mamati kaniak, Tatang? Patiem koma met ti anakta. Naglawag metten ti resulta ti eksamen a naaramid. Positibo a narames ti anakta. Patiendak koma, Tatang. Pudno a naramesak. Pangaasim koma, anakko. Manganka. Idi pay la kalman a saanka a nangnangan. Awan ganasko a mangan, Nanang. Nadadaelen ti masakbayak. Naibabainakon gapu iti napasamak. Sheena, anakko. Adda pay ngata agur-uray a napintas a gasat para kaniak? Adda, anakko. Basta patibkerem ti riknam. Kasano koma a patibkerek ti riknak? Ket agingga ita, saan pay la a natiliw ni Insan Jekoy. Nawaya pay laeng daydiay nga ayup. Patiek a matiliwdanto met laeng, anakko. Basta patibkerem ti pakinakemmo. Addakami ditoy a mangipatpateg kenka, Sheena. Nanang! Pakawanennakami koma, anakko. Nalabit a no saankami a nagsina ken ni tatangmo, saan a napasamak kenka ti kastoy. Karanggandiang ngamin ti anakmo, Lene. Isu siguro a nasulisog metten kenkuana ti kasinsinna. Ganabenna. Saan koma met a kasta ti panagsasaoyo idiay apokoyo, Nanang. Mismo nga apokoyo ni Sheena, ngem kasla awan met panangisakityo kenkuana. Ay, ket saan met a kasta, a. Apay, ipabasolyo kadi kaniak ti kasdiay a napasamak? Saan met a kasta, Nanang. Ngem apay ngamin nga impalubosyo a nakiturog ditoy balay ni Jekoy? Sa pay idiay kano met kuartoyo ti nagturoganna. Diak met ngamin pagarupen a maaramidna ti kasdiay, anakko. Masapul a magun-od ni Sheena ti hustisia gapu iti pannakaidadanesna, Nanang. Sige, birukenyo ngarud. Sadino ti naggapuam? Ha? Apay, dimo kadi ammo ti dalan nga agawid? Nalipatam kadin nga adda dagiti annakmo nga agur-uray kenka? Ha? Nardo, ibbatam ti buokko. Masaksakitanak. Awanka iti bain. Nagtalinaedka ketdin iti ayan ti anakmo a garanggandiang. Ammok met nga addaka a mangasikaso kadagiti dua nga annakta. Ammom met a kasapulannak ti anakko. Ken saan a garanggandiang ti anakko. Narames ni Sheena. Ket dina nagayatan dayta. Ulbod! Isu a napasamak kenkuana ti kasdiay, gapu ta garanggandiang. Siguro, isu ti nangipakita iti motibo. Isu a narames. Uston! Agsinata laengen! Dimo met la gayam ammo nga ipateg dagiti tao a napateg kaniak. Nangruna ti anakko! Naglaingkan! Nagturedkan nga agsao. Siguro, agsinsinnarakkayo iti asawam, ania? Saan a pudno dayta. Awananka iti bain. Talaga a makisinaakon kenka. Panawankan! Isurotko dagiti annakta! Ket wen a! Ngem makaammokan kadakuada, a. Gapu ta ipanawmo ida ditoy balay. Awan ti mauraymo kaniak. Tandaanam dayta! Nasayaat met ta immayka, Sator, anak. Diak ammo no kasano nga awatem daytoy nga inaramid ni Mona. Pasensiakayo, Nanang. Kasla ngamin diak kayat a panawan itay ni Sheena. Sangit a sangit. Naimbag la ketdin Ta adda ni antina nga Edna. Isu pay laeng ti kaduana idiay balayda, Nanang. Ay. Ngem, apay kadi, Nanang? Ayan ni Mona? Apay a dakayo ti nanguray kaniak? Ay na, Sator. Pimmanawen ni Mona. Adda suratna para kenka. Ngem, apay, Nanang? Ha? Nay, apay nga addakayo, Lenny? Ket apay a kasta ti langam? Ala, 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 sumrekkayo. Agmanokayo ken ni Lola, annakko. Agmanokami, Lola. Ala wen. Agurayka, Lenny. Apay nga addakayo amin ditoy? Ken naan-ano dayta rupam? Nanang, agnaedkamin ditoy kadagiti annakko. Awan ngamin sabali a pagkamanganmi. Ay, ket wen a. Adda pay aya maaramidak? Ngem, sungbatam man pay ti saludsodko. Naan-ano dayta rupam? Kinabkabilnak ni Nardo, Nanang. Isu a nagsinakamin. Ania? Anakko, inkan idiay pagadalanyo. Dandanikan agturpos. Isu a saan a rumbeng nga aglanganka. Nanang. Dimon panunoten ti ibaga dagiti tao. No dayta man ti pampanunotem, laglagipem nga addakami a mangipatpateg kenka. Nanang. Agrubbuatka. Itulodkan idiay pagadalanyo. Saanen, Nanang. Husto kayo. Saan a rumbeng nga agkapuyak. Dandanin ti panagturposko, ket masapul nga aggraduarak. Kasta ti rumbeng, anakko. Patibkerem ti pakinakemmo. Ket saanka nga agpaapekto kadagiti mangmangngegmo nga ibagbaga dagiti tao. Nanang! Lenny! Lukatanyo koma daytoy! Auntie, apay, adda kadi dakes a napasamak? Apay a kasta ti diario? Sheena, sigurado a maragsakanka gapu iti ipadamagko kenka. Ha? Apay koma a maragsakanak, Auntie? Sheena, natiliwen ni Jikoy, ket addan iti pagbaludan. Agpayso, Auntie? Wen. Agyamanak unay kadakayo, Auntie. Pudno kadi ti nangngegko? Natiliw met laengen daydiay nga awanan bain. Wen, manang, ket addan idiay pagbaludan. Oh, nasayaat ngarud no kasta. Siguraduentayo nga ikarona ti nagbasolanna iti anakko. Rumbeng laeng. Rumbeng laeng nga agbayad gapu iti dakes nga inaramidna ken ni Sheena. Ikarona idiay pagbaludan ti dakes nga aramidna. Pangaasiyo, saanyo koman nga ituloy ti darumyo kontra kaniak, Auntie. Saan a pudno ti imbaga ni Sheena kadakayo. Diak maaramid ti kasta. Ulbod! Naeksamin ni Sheena. Isu a saankan a makapaglibak. Ikarom ditoy pagbaludan ti dakes nga inaramidmo. Sheena. Ayupka a kasinsin. Impagarupko no sika ti mangisakit kaniak. Ngem saan met gayam. Ammom, Jekoy. Kayatka a dangran. Ngem urayem lattan ti pannusa nga ipatawda kenka. Pangaasiyo, diak kayat ti maibalud. Adu pay dagiti arapaapko. Koma, pinanunotmo dayta sakbay a pinagaramidam iti dakes ti anakko. Dinadaelmo ti masakbayak. Sheena. Isu nga ikarom ti dakes nga inaramidmo. No kasta, natiliwan ti apokom, Libby? Wen, Mari Diana. Nakakaasi ngarud ta naibaluden. Maasianka ken ni Jekoy. Ngem ni Sheena ket saan, kasta kadi? Naimbag kenkuana, ta nawaya latta. Saan a kas ken ni Jekoy a nabalud. Ammom, Mari Lebe, daydiay ti pinilina a pagbanagan. Ammom, Mare, saanak met laeng a pabor iti kasta a kapanunotam. Ni Sheena ti nakakaasi, gapu ta nadadael ti kinatao ken masakbayanna gapu ken ni Jekoy. Napaturogkon ti anakmo, Lenny. Sangit a sangit itay. Birbirokennan sa met ti amana. Ay, saankamin nga agsubli iti sidong ti amana, Sator. Diakon kayat a marikna nga awan serserbik a tao gapu iti panagsasaona. Napadasak ti nakabil iti dannana, banag a saanko a napadasan kenka. Oh, Lenny. Inarakopnak, Sator. Pasensiakan. Ngem maasianak la unay kenka. Pakawanennak koma met, Sator. Siak ti immuna a nagbasol. Lenny, panagkunak, saan pay a naladaw ti amin para kadata. Tapno urnosenta ti amin. Sator. Nardo. Lenny, pangaasim. Agawidkayon idiay balay kadagiti annakta. Kailiwkayon. Ikarik nga agbalbaliwakon. Ay-ayatenka unay. Diak kabaelan a mapukawkayo. Panagkunak, naladawen ti pannakaamirismo, Nardo. Aniat' kayatmo a sawen? Pasensiakan. Ngem nakaamirisakon. Naamirisko a ni latta gayam Sator ti ay-ayatek. Saan. Dimo aramiden ti kasta kaniak. Adda dua nga annakta. Dika kadi maasian kadakuada? Ken maysa, dinakan sublian ni Sator. Gapu ta adda metten kadendenana. Pare Nardo, baybay-amon ni Lenny. Dika madanagan. Ibilangko nga annak dagiti dua nga annakyo. Kayat kadi a sawen daytoy ket? Nagsinubliankamin. Kayatmi nga urnosen ti panagdennami para kadagiti annakmi. Makaammokayo. Didak mauray a mangsuporta kadagiti ubbing. Makaammokan, Lenny. Makaammokan no dayta ti kayatmo. Basta, dinakamin malapdan ken ni Sator a mangurnos iti biagmi. Nanang, Tatang, agtugawkayo. Agtimplaak iti kapeyo. Nagraniag ti rupam, anakko. Ita la manen a makitak a kasta ti kinaragsakmo. Gapu ta maragsakanak, ta nagsinnubliankayon ken ni Tatang. Sapay koma ta saankayon nga agsina pay. Anak, aramidenmi ti umno para kadatayo. Nanang, Tatang. Oh, apay nga agsangitka? Saanka kadi a maragsakan gapu ta maurnos met laengen ti pamiliatayo? Naragsakak, Nanang. Kunak no saanen a pulos a mapasamak ti kastoy. Anak, pakawanendakami koma. Gapu ta napadasam ti saan a rumbeng gapu iti panagsinami. Husto ni tatangmo, anakko. Sapay la koma ta mapakawannakami. Ipatpategkayo. Ket mariknak met laeng a napategak gayam kadakayo. Gapu ta naurnos met laengen ti maipapan kadakayo. Ket ikarigatak a tun-oyen dagiti arapaapko. Nupay kastoy ti napasamak kaniak. Nakaay-ayat a kitkitaen dagiti annakyo, Manang Lenny. Manong Sator, agaayamda dita arubayan. Kasda la agkakatawenan. Nakaragragsakda. Manipud ita, agkakabsatda aminen. Ni Sheena ti manangda. Mayat dayta, Manong. Kellaat nga immadu dagiti annakyo. Sika talaga, adingko. Umayka man ketdi, ta inta agluto iti meriendatayo. Ay, ket wen a, manang. Aglutota iti espesyal. Gapu ta agrambaktayo. Rambakantayo ti pannakaurnosyon nga agassawa. Wen, adingko. Ala, umayka ngaruden. Naggapu itay ni Mona ditoy balay, Sator. Kayatnaka kano a makasarita. Sinikugan tay simmurotanna. Ania kano ti masapulna, nanang? Sigun kenkuana, nagsinadan iti simmurotanna a lalaki. Kabkabilen kano ngamin diay lalaki. Nalabit a kayatna ti agsubli, nanang. Ngem sorry laengen. Naurnosen ti maipapan kadakami iti asawak. Nagtulaganmi nga agpada nga ibilangmi nga annak dagiti ubbing. Ay, ket nasaysayaaten a ti kasta. Maymayat met laeng no dakayo nga agasawa ti agtipon. Gapu ngarud ta dakayo ti nagkallaysa. Hustokayo, nanang. Ket pasensia laengen ni Mona no diakon mabalin nga awaten. Saan a bale. Saanko met nga ipaidam kenkuana ti annakmi. Nawaya latta nga umay sumarungkar. Agpakpakaasiak, Leni. Ikkannak koma pay iti maysa a gundaway. Agsublikayon kadagiti annakta idiay balay. Nardo, mamin-ano pay kadi nga ibagak kenka? Saanakon nga agsubli idiay. Naragsakakon ita iti sidong ti pudno nga asawak. Awan utangmo a naimbag a nakem. Idi, siak ti nangbibiag kadakayo. Ita, ikulasaynak laeng. Ayupka ketdi! Isingirmo amin kaniak dagita. Para met laeng kadagiti annakta dagiti isingsingirmo. Pagrebbengam daydiay ket rumbeng nga ipaaymo kadakuada. No agsublika kaniak, suportarak ida. No saan, awan mauraymo. Pare Nardo. Oh. No kasta met laeng ti ibagbagam, nasaysayaat no pumanawka laengen. Awanen bibiangmo kadakuada. Gapu ta manipud ita, siakon ti tumakder nga ama dagiti annakmo. Naglastogka metten. Danugenkanto pay. Aramid ti pakakitaan. Pangaasiyo, saankayo koma nga agapa. Pumanawkan, Nardo. Ala, pumanawkan. Ta amangan no malaw-ananka pay. Lastogka ketdi a. Hoy, tandaanam, lalaki. Addanto aldawmo. Ibagam lattan ti kayatmo nga ibaga. Uston, Sator. Amangan no subliannaka pay. Nanang? Oh, adda kadi masapulmo, anakko? Apay nga inasitgannak? Kua, mabutengak la ngamin iti mabalin nga aramiden ni Tata Nardo. Amangan no agsubli manen a mangriribo. Saan met siguro, anakko. Patiek a nakilga, gapu ta saan a kinabuteng ni tatangmo dagiti pangtana. Sapay la koma a, nanang. Ngamin, diakon kayat a mariribuktayo. Bay-am, innakto kasarita ni tatam a Nardo. Ta bareng saanen nga um-umay pay ditoy balay. Diak met ipaidam dagiti kakabsatmo no kayatna ida a makita. Wen, nanang, mabutbutengak la ngamin. Sheena, apok, mabalin kadi nga agsaritata? Sige, Lola. Ngem, agtimplaak pay iti kapeyo. Ay, saanen. Inton madamdamanton. Adda la koma ibagak. Napateg sa ketdi ti ibagayo, Lola. Talaga a napateg, apo. Ania ngamin dayta? Sige. No kabaelak la ketdi, aramidek. Kua ngamin, apok. Maikawaak la unay nga agmaymaysa idiay balay. Isu a no mabalin koma ket agsublikan idiay. Kaduaennak manen kas iti sigud. Lola? Sigen, apok. Saan a bale. Nakabalud metten ni Jikoy. Sige. Ibagak pay kada tatang ken nanang. Damagek no palubosandak a sumurot kadakayo. Sige ngarud, apo. Sheena, anak, kayatmo kadi ti sumurot ken ni Lolam? Nakakaasi met ngamin, Tatang. Awan kaduana idiay balayda. Kaduaek lattan. Sika ti makaammo, anakko. Ngem no bilang man, agawidka a dagus. Wen, Nanang. Mapanak idiay balay ni Lola inton bigat. Sige, sika ti makaammo, anak. Ala ngaruden, mangantayo pay. Ta ne, agbaawen ti makan. Nanang, nadamagyo kadi? Ti ania? Nakalibas kano ni Jikoy idiay pagbaludan. Ania? Naglaing metten no kasta. Ania? Kasta pay laeng ti ibagayo? Saankayo kadi a maamak? Nga amangan no agibales gapu iti pannakaibaludna? Ay, saan a maaramid dayta ni Jikoy. Isaksakityo a talaga daydiay nga apoyo. Ha? Nalabeskayo met. Sige, guraenyo ni Jikoy. Kasla saankayo nga agkamkammali iti kasta a panagsasaoyo. Dalusak man toy siled. Iti kasta, nalinis latta. Kumustakan, Sheena? Saannak kadi a kailiw, ha? Lola! Tulungannak! Lola! Aglinisak ditoy siledmi ken ni Lola. Iti kasta, nalinis latta. Kumustakan, Sheena? Diak kadi kailiw, ha? Lola! Tulungannak! Dika agikis! Ay, Apo! Husto koma dayta! Ayupka, Jikoy! Ita, siguraduek kenka a saankan a makaruar idiay pagbaludan! Urayem dagiti pulis nga umay mangtiliw kenka! Imbag la ketdin ta immaykayo a dagus, Tatang, Nanang, ket saan a nagballigi ni Insan Jikoy iti kayatna nga aramiden. Ala, huston, anakko. Patibkerem ti pakinakemmo. Madusan ti kasinsinmo gapu iti kinaayupna. Diakon ipalubos a maulit ti kasdiay a napasamak, anak. Pakawanennak, apok. Saan a bale, sigurado a saanen a makalibas daydiay. Gapu ta manayonan manen ti basolna. Ket pakawanennak koma, apok, gapu iti panangbaybay-ak idi kenka. Saanka a naikanaw iti kasinsinmo. Pangaasim, anakko. Manganka koman. Idi pay kalman nga awan pulos impaunegmo. Awan ganasko a mangan, Nanang. Pangaasim, anakko. Dika koma pay dagel iti napasamak iti biagmo. Addakami laeng ditoy para kenka. No bilang ta adda manglais kenka, bay-am ida. Dimo met nagayatan ti kasta a napasamak kenka. Makaliplipatak koman. Ngem dandani naulit ti napasamak kaniak. Maawatak ti riknam, anakko. Ngem masapul nga agbalinka a natibker. Nanang, umadani ti panagturposko iti kolehio. Kunak no diak makalpas iti panagadalko gapu iti napasamak kaniak idi. Uray siak, anakko. Ket matungpalen ti arapaapmo a duakami ken ni tatangmo nga umatender iti graduationmo. Wen, Nanang. Sapay la koma ta adda napintas a gasat para kaniak. Ikarkararagtayo a kanayon dayta iti Apo. Dawatentayo ti kanayon a pannarabayna kadatayo. Wen, Nanang. Lola, kitkitaendakami met lattan. Umasidegkayo ditoy ayanmi ken ni Nanang. Ay, mabainak ngamin kadakayo, apok. Isu a saanak nga immas-asideg. Aniakayo la ketdin aya, Nanang? Ania ngay koma ti kabainyo kadakami nga agina? Dakami met laeng ditoy balay ita. Ay na, agturposen ni Sheena iti kolehio. Naragsakak para kenkuana. Naragsakkayo, kunayo. Ngem agluluakayo met. Apay, Lola? Adda kadi nasakit a marikriknayo? Ay, awan, apok. Talaga laeng a naragsakak. Lua ni ragsak daytoy. Ay na. Mala, umaykayo ketdin, Nanang. Intayo agkape, kabayatan ti panagiinnistoriatayo. Wen nga agpayso, Lola. Ala, kibinenkayo ta mapantayo idiay kusina. Ay. Ay na, Sheena, apok. Inarakopnak, Lola. Pakawanennak koma, apok. Nabayagen daydi a pasamak. Ngem agingga ita, makonkonsensiaak pay laeng gapu iti napagtengmo. Nabayagen a napakawankayo, Lola. Awanen kaniak daydiay. Mangrugitayo ket lipatentayon ti napalabas. Agyamanak, apo. Talaga a nasingpetka. Ala, umaykayo ketdin. Intay agkape. Nakatimplan ni Nanang. Ay, sige ngarud, apok. Intan. Auntie Leni, Auntie Edna, agyamanak ta immaydak sinarungkaran ditoy pagbaludan. Umaydak kadi sideren? Aklonek nga idi damo, kasta ti kayatko nga aramiden kenka, Jekoy. Ngem awan met laeng ti gawaymo, gapu ta nakabaludkan. Auntie, pagbabbabawiakon ti inaramidko. Pakawanendak koma. Rumbeng nga agbabawika, gapu ta agsagsagabakan gapu iti dakes nga aramidmo. Masayanganak iti masakbayak a nadadael gapu iti kamali nga aramidko. Maasianak met la kenka. Ngem nasken nga ikarom ti nagbasolam. Ala, agsingsingpetka ditoy pagbaludan. Bareng makaruarkanto met laeng. Sapay koma, Auntie. Ngem saanakon a mangnamnama gapu iti kinadagsen ti basol a naaramidko. Sigurado a malungsotakon ditoy pagbaludan. Mala. Ti importante, agsingsingpetkan ditoy pagbaludan. Anak, naragsakka kadi met laeng ta umadanin ti panagturposmo iti kolehio? Wen, Tatang. Ket agyamanak kadakayo. Didak binaybay-an. Gapu ta napategka kadakami, anak. Ken maysa, dakkel ti nagkuranganmi kenka. Isu a rumbeng laeng a litupanmi dayta. Awanen kaniak daydiay, Tatang. Saan a bale, naurnos metten ti relasionyo ken ni Nanang. Anak, madamagko man. Kaguram kadi pay ni insanmo, Jekoy? Tatang. Ala, bay-amon daydiay a naibagak, anak. Kayatko la a maammuan no kaguram pay laeng wenno saan. Ha? Addaka, Insan Sheena? Immayak gapu ta kayatka koma a sidiren. Ngem iti makitak a kasasaadmo ita, nakakaasika gayam. Ken saanmon a matun-oy dagiti arapaapmo. Pakawanennak koma, insan. Dipdipaak ti babawik gapu iti dakes nga inaramidko kenka. Sapay la koma ta dumtengto pay ti panawen a mapakawannak. Pasensiakan. Nasakit pay laeng ti nakemko gapu iti inaramidmo. Sige. Agsingsingpetka ditoy pagbaludan. Ta bareng lumag-an ti sentensiam. Wen, insan. Ket ulitek ti agkiddaw iti pammakawan. Sapay la koma ta mapakawannakto met laeng. Kablaawandaka, anakko. Naragsakkami para kenka. Kablaawanka, anak. Ket sapay la koma ta maragpatmo dagiti arapaapmo ita ta nakaturposkan. Agyamanak kadakayo, Tatang, Nanang. Kaduakayo a nangtun-oy iti arapaapko a makalpas iti panagadalko. Ket ita, maysaakon a nurse. Rugrugi pay laeng daytoy, anakko. Ket sapay la koma ta nakarkaro nga agbalin a natibkerka. Gapu ta saan a maibus dagiti pannubok ti biag iti tunggal parsua. Kablaawanka, apo. Adtoy, naglutoak iti pagsasanguantayo. Isun a ti sagutko kenka. Agyamanak, Lola. Ngem saanko man a rumbeng a nagtaktakkayo pay. Pakaragsakak dayta, apo. Adtoy, naglutoak met. Mangantayo amin ditoy balayyo. Agrambaktayo iti balligim, kaanakan. Agyamanak, Auntie. Mabiit laeng, a. Innak ayaban da Nanang. Adda met laeng inlutoda. Rambakantayo ti panagturposko. Kumustakan ditoy pagbaludan, Jekoy? Mano metten a tawen nga addaka ditoy pagbaludan? Wen, Lola. Adda awitmi a para kenka, ken para kadakayo kadagiti kaseldaam. Agyamanak, Auntie Edna. Ammom kadi, maysan a naan-anay a nurse ti kasinsinmo. Sapay koma ta mapakawanak ni Sheena, Lola, Auntie. Apo. Ala, ti nasken ita ket nagbalbaliwkan. Ken maragsakankami kenka, gapu ta kunam a makiin-innadalka iti Biblia ditoy pagbaludan. Kayatna a sawen, adun ti naadalmo. Wen, Auntie. No maminsan, kunak a ti dakes nga aramidko ti nangitunda kaniak tapno maam-ammok ti Dios. Ngem ti madi, adda nairaman a sabali. Ni Sheena. Ay, ket ania ngarud ngay? Adu dagiti pasamak a saludsod kadatayo. Ngem, ti Dios laeng ti makaammo iti dayta, kaanakan. Ta kas kadakami, nakasursurokami met iti sasao ti Dios. Babaen kenka, Apo. No di gapu kenka, di awan koma met ti nasursuro. Ken agingga ita, saankami koma met a makimismisa. Ta ammom met nga idi pay, saankami a mannakimisa. Auntie. Ala, ituloymo ti agsingsingpet, Apo. Ta ania ti ammom, bareng makaruarkanto ditoy pagbaludan. Makaruarak man ken saan, ti Dios latta ti makaammo kaniak, Lola. Ket adda maysa a kiddawek. Ania dayta, Apo? Kayatko koma a makita ni Sheena. Kayatko ti agkiddaw manen iti pammakawan kenkuana. Ala, bay-am ta kasaritaminto dagiti nagannakna, agraman ni Sheena. Bareng kayatdaka a sarungkaran ditoy pagbaludan. Agyamanak ta simmarungkarkayo ditoy pagbaludan, Auntie Leni, Sheena, Uncle Sator. Pinatganmi la ti kiddawmo. Ania ti ibagam, Jekoy? Ta pinaayabandakami. Kayatko koma manen ti agkiddaw iti pammakawan. Kangrunaan ken ni Sheena. Pakawanennak koma. No malagipko ti napalabas, masakitanak pay laeng. Ngem rumbeng a mamakawanakon. Gapu ta ad-adda a dumagsen ti barukongko, no im-impenek lattan ti gurak kenka. Nasayaat ti kasta a kapanunotam, anakko. Ket hustoka. Rumbeng a pakawanentayo dagiti nakabasol kadatayo. Basta naimpusoan ti panagbabawida. Naimpusoan ti panagbabawik. Ket sapay la koma ta maaddaanka iti nasayaat a gasat. Sheena, idawdawatko dayta iti Dios. Kinapudnona, Jekoy. Umadani ti panag-abroad ni Sheena. Agpaay a kas nurse idiay abroad. Maragsakanak para kenka, Sheena. Ket idawdawatko a saluadannaka ti Dios iti pagilian a papanam. Insan Jekoy. Idawdawatko a sapay la koma ta agballigika iti panag-abroadmo. Tapno agtultuloy ti nasayaat a gasatmo, Sheena.